Mantap sobat, targetnya langsung terguling tuh. Mantap, langsung terguling ke bawah sobat. Jadi kita shot pas di kepala ya. Tapi kok aneh ya, kenapa suaranya mirip ke suara anjing itu ya. Baru kali ini saya menembak babi yang kayak suara anjing gitu. Pas kali ya, kayak suara anjing. Aneh memang. Banyak sekali tadi sobat, tapi kawan-kawannya banyak turun ke bawah tuh. Mantap, kita sudah poin 1 ya sobat ya. Tuh suara kawannya masih ramai di bawah tuh. Tapi gimana caranya ke bawah ya. Yuk coba kita lanjut ke bawah sobat ya. Kita telusuri jalan ini ya. Mantap, kita lanjut sobat ya. Semoga ada poin lagi. Aneh sekali babi tadi ya. Apa suaranya mirip suara anjing itu. Kira orang kan mbak anjing kalau kayak gitu suaranya. Untung aja kita nggak pergi buru babi. Kalau pergi buru babi kayak anjing, nanti dikira orang anjing itu. Emang aneh. Mungkin babi keturunan anjing ya sobat ya. Tuh ada suara kawannya di bawah rombongannya tadi tuh. Ramai sekali tadi sobat. Ada sekitar 8 ekor. Besar-besar semua sobat ya. Lanjut, kita telusuri. Dia masih jauh di bawah sobat. Dia mencium keberadaan kita. Dia terus jalan tuh semua. Itu dia di bawah itu sobat ya. Terus ke bawah dia. Maaf ya sobat ya, yang tadi yang sudah tumbang tadi tidak kita perlihatkan ya sobat ya, karena mungkin itu sensitif, berdarah-darah itu nggak mungkin lah yang kita shoot ya, nggak mungkin kita syuting ya. Biar aja lagi dulu ya sobat ya, kita lanjutkan cari yang lain. Karena di sini hama babi itu sangat merusak tanaman warga ya. Di sini di bawah ini banyak sekali orang yang tanam padi ya. Jadi pas saya lewat tadi tuh ada orang yang bilang ini padi saya habis dimakannya sama babi katanya. Hampir tiap malam dimasuki babi katanya. Makanya saya masuk ke hutan ini. Itu dia terus jalan. Kalau lihat keberadaan kita, dia terus jalan sobat. Pas sekali untuk mencari sasaran untuk menembak. Maaf ya, kameranya cuman pakai HP ya sobat ya, nggak kelihatan babinya. Itu jarak jauh ya sobat ya, sekitar 100 meter tuh. Jejaknya banyak sekali. Banyak sekali jejaknya sobat.
jadi kita poin bosku.